Pendam panas membara di sekujur badan. Papincu tak terobati luka yang dalam, sampai mati pun takkan terlupakan. Papincu takkan terlupakan. Bapak Pincu, sini Pak Pincu. Kau bakar jantungku, kau bunuh pikiranku, kurus kering badanku karena sikapmu. Pariki, Pak Pincu, wajahku layu tak secantik dulu, kau hisap darahku dengan perilakumu. Pak Pincu, aku tak sanggup hidup bersamamu, hidup denganmu tak pernah senang. Setiap hari engkau ringan tangan mami ini, Meli tak tahan. Mami Robi, buat Mami Robi, mami ini di pojok kelihatan lah. Mami Enci, kau bakar jantungku, kau bunuh pikiranku, kurus kering badanku karena sikapmu. Gede ya, Riki. Wajahku layu tak secantik dulu, kau hisap darahku dengan perilakumu. Aku tak sanggup hidup bersamamu, hidup denganmu tak pernah senang. Setiap hari engkau ringan tangan. Aku tak tetap ketahuan. Pariki, asik. Pariki. Kau bakar jantungku Pak Pincu, kau bunuh pikiranku, kurus kering badanku karena sikapmu. Bos Riki, asik, asik, Bos Riki. Wajahku layu tak secantik dulu Bos Riki, kau hisap darahku dengan perilakumu. Aku tak sanggup hidup bersama Pak Pincu, hidup denganmu Pak Pincu tak pernah senang. Setiap hari Mami Anita engkau ringan tangan. Mami Anita, aku tak tahan. Mami Anita yang punya naga sakti. Say, Bos Riki, buat Mami Anita. Asik. Kau bakar jantungku, kau bunuh pikiranku, kurus kering badanku karena sikapmu. Asik. Setiap hari Mami Eni, engkau ringan tangan Mami Eni, aku tak tahan. Mami Eni, eh ah eh, eh ah eh. Iya. Buat Mami. Bos Riki, belum habis. Kau bakar jantung, kau bunuh pikiranku, kurus kering badanku karena sikapmu. Mami Eni, Mami Anita mana? Wajahku layu, tak secantikku. Kau hisap darahku, Mami Eni, dengan perilakumu. Aku tak sanggup hidup bersamamu, hidup denganmu tak pernah senang. Setiap hari engkau ringan tangan. Aku banyak dia dong. Asik. Spesial buat Mawar. Spesial Mawar Mekarja yang kangen. Kau bakar jantungku, kau bunuh pikiranku, kurus kering badanku karena sikapmu. Asik. Mami Eni, wajahku layu, tak secantikku. Kau hisap darahku dengan perilakumu. Aku tak sanggup hidup bersamamu, hidup denganmu tak pernah senang. Setiap hari engkau ringan tangan, aku tak tahan. Iya, lagunya apa lagi? Masih gak ada itu di depan. Apalagi ini lagunya? Apalagi lagunya? Iya. Oke, terima kasih Panas Membara yang baru saja lenyap ya, yang disuarakan bersama vokalis-vokalis kami. Cide, hati yang sakit dek. Udah kedengeran Jay buat Cide. Hah? Iya. Ayo Cide nyanyi nih, hati yang sakit. Iya, lagu ini masih terbingkis teruntuk Bapak Dewan Santa ya. Buat samping kiri, samping kanan, depan sana. Cek, ayo cek. Iya, habis ini ya cek ya. Iya. Habis ini jangan sampai 3 kali buat kedua mempelai. Cukup 1 kali aja. Hah? Iya. Senggol-senggol buat Cecek Heri yang punya suara kenangan. Alamat mana Her? Pasar Lama Serpong. Ya. Nanti cek diajak ini ke lumayan. Oh iya, Cide klusam klesem aja nah. Tenang deh ada WD, Heri mah yang ngejagain dah. Iya. Oh, ini hati yang sakit deh. Apabila aku orang yang berkuasa di dalam dunia ini, akan ku adili dirimu kasih atas perbuatanmu terhadap diriku. Aku melihatmu yang sedang bercinta lagi, namun hati ini masih dapat ku tahan. Tapi kali ini tak dapat ku maafkan, kau percikan ludah di hadapanku. Sampai bumi ini kau jadikan kolam tetesan air mataku. Aku menangis siang dan malam, menyesali nasib yang aku derita. Buat Pak Dewan. Pak Dewan Santa. Udah puyeng. Ayo. Ayo tuh turun. Sawer dulu. Kalau begini rasanya hidup tiada arti lagi. Aku menyesal mengapa dulu mencintai diriku, tapi kini kau bunuh cintaku. Apabila aku orang yang berkuasa di dalam dunia ini, akan ku adili dirimu kasih atas perbuatanmu terhadap diriku. Akan dibonus sekali lagi. Kalau begini rasanya hidup tiada arti lagi. Aku mengapa mencintai diriku, tapi kini kau bunuh cintaku. Apabila aku orang yang berkuasa di dalam dunia ini, aku mati gua. Adi atas perbuatanmu terhadap diriku. Lagu sendiri. Iya. Oke, hati yang sakit, yang baru saja terbingkis, yang disuarakan bersama Bunda Dewi. Baik, untuk ini kami panggil langsung buat Bapak Dewan Santa yang ingin menyumbangkan suara ya. Jangan sampai 3 kali waktunya dan tempatnya. Kami siapkan. Ya. Teruntuk kedua mempelai ya. Cukup satu kali aja. Jangan sampai tiga kali dibawakan bersama Dewan Santa dari DPRD Kota Tangerang. Hel, ini kalau suara kenangan main cek diajak nggak ini? Awas ya, cek pegang janjinya. Ini punya cek ya? Berarti belum mabok dia bos. No ada bos kuci camas no. Belum mabok dia bos ini. Bapak Dewan Santa, aduh nih mic-nya pegang nih. Ono pengantin udah nyuruhin ono. Ini lu jangan ngajakin pulang mulu, lu sih maunya. Udah entar aja pulangnya. Udah entar pulangnya, entar lagi pulangnya, udah entar pulang. Udah entar lagi pulangnya. Bapak Dewan yang mulia. Joget siapa? Dewan iya. Ada. Buat kode bonek nih, kode bonek aja nih, kode bonek. Itu lagu apa yang lagu Cina itu? Lagu Cina. Lagu apa? Enggak ada lagu Cina, lagu Islam aja udahlah, ngapain pusing. Jangan lagu Cina, udah lagu apa? Udahlah lagu Cina yang enggak bisa, udah. Oh ya, lu nyanyi lu. Atau gimana? Lagu Cina. Sasaran. Lagu Cina apa? Jangan sampai tiga kali dulu, no, katanya. Pak Dewan yang mulia disuruh. Ada Dewan, lu nyanyi, udah. Banyak lah. Coba. Coba kita mau joget. Ayo, kode bonek joget enggak? Ya, ayo. Ayo, udah. Ya, buat kode bonek, buat kedua mempelai. Iya, udah. Ini tuh, tenang tuh si Waka tuh. Apaan? Nih, mana tuh Waka tuh, Waka. Ayo, udah tarik. Iya, ayo sering joget, kalau nggak joget ini. Ji. Ayo, udah. Ayo. Ayo, aduh. Kita kalau nggak suhu bebek, kita nggak nyanyi ini. Suhu yang nyuruh, aduh. Suhu yang nyanyi. Tiga kali. Yuk. Ayo. Udah. Kode bonek. Mana? Ayo. Ayo joget pimpinan sekali-kali. Yeay. Romannya. Udah keringin tuh, keringin. Ayo. Udah bonek. Satu kali masih ku maafkan, dua kali kau sakiti hati ini juga ku maafkan. Tapi jangan kau coba tiga kali. Janganlah, oh janganlah. Cukuplah sudah, cukuplah sudah. Jangan kau ulang lagi. Sedari dulu sudah aku katakan siapa diri ini. Sedari dulu sudah aku katakan jangan kau ulang lagi. Tapi kini kau selalu menyakiti. Mengapa, oh mengapa? Hati bertanya, mungkin ada yang lain selain diriku. Kalaulah memang ada yang lain yang kau sayangi selain diriku, katakan sejujurnya, jangan-janganlah kau bersandiwara. Aku tak mau, aku tak mau, kalaulah memang begini jadinya. Lebih baik berpisah daripada nanti hati ini terluka. Kode bonek. Sudah aku katakan siapa diri ini. Sedari dulu sudah aku katakan jangan kau ulang lagi. Tapi kini kau selalu menyakiti. Mengapa, oh mengapa? Hati bertanya, mungkin ada yang lain selain diriku. Kalaulah memang ada yang lain yang kau sayangi selain diriku, katakan sejujurnya, jangan-janganlah kau bersandiwara. selamanya. Lebih baik berpisah daripada nanti hati ini. Dari dulu sudah aku katakan siapa diri ini. Dari dulu sudah aku katakan janganlah kau. Menyakiti. Hati bertanya, mungkin ada yang lain selain diriku. Kalaulah memang minum ada yang lain yang kau sayangi selain diriku, katakan sejujurnya, jangan-janganlah kau bersandiwara. Aku tak mau, aku tak mau, kalaulah memang begini jadinya. Lebih baik berpisah daripada nanti hati kokoh terluka. Spesial buat Pak Haji Ali di sana yang punya Libewok Production. Haji Ali. Cinta merah, merah jambu, rinduku hanya kamu, rindu hangat, hangat kuku. Lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali, itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Cukup kamu saja, Haji Ali, yang di hati. Aku tetap setia, tetap setia sampai mati. Ali Bewok Production, cintaku hanya kamu, Haji Ali, Haji Ali. Cinta merah, merah jambu. Anita. Rinduku hanya kamu, rindu hangat hangatku Haji Ali, Ali Bewok Production di sana bersama Mawar Mekar Jaya, Mami Yeni TBM. Satu. Nelly. Pak Haji Ali. Udah. Asik. Asik. Udah Haji. Aku berdandan hanya untuk kamu. Aku bersolek hanya untuk kamu. Pak Haji Ali. Untuk kamu. Yo. Au, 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 au. Yo. Dari rambutku sampai ujung kaki, semua ini hanyalah milikmu. Oh milikmu. Kulit dan jantung cintaku, lahir dan batin kasihmu. Oh sayangku. Yo. Cintaku hanya kamu. Oh, oh, Cinta merah mana merah Ali Bewok Production. Rinduku hanya kamu. Rindu hangat hangatku. Pak Haji Ali. Jaya. Ibu Haji, sini Mami sayang. Anita. Mami Anita yang punya Nagasaki. Mawar Mekar Jaya, Ali Bewok Production. Asik. Mami Anita. Yo, aku beri dandan hanya untuk kamu. Aku bersolek hanya untuk kamu. Untuk kamu. Asik. Ali Bewok Production. Yo. Rambutku sampai ujung kaki, semua ini Mami. hanyalah milikku. Oh milikku. Bunda Haji. Kulit dan jantung cintaku, lahir dan batin cintaku. Oh padamu. Bapak Haji Ali. Haji Ali. Yo. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Pak Haji Ali. Merah jambu Bapak Yang punya Ali Haji. Bewok Production. Rinduku hanya kamu. Rindu hangat hangatku. Lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Mami Anita. Cukup apa sayang? Cukup kamu saja. Kamu saja. Yo. Yang di hati Pak Haji Ali. Aku tetap. Habis, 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 habis. Nggak mau, nggak mau. Sampai mati. Asik yang punya. Bel Box. Ali Bewok. Kok bisa ketelimeng? Dapat duit ketelimeng. Pak Haji Ali. Asik. Ya, yang punya Ali Bewok Production. Bapak aja. Gantian ngider. Mami Yeti. Yo. Asik. Asik, asik. Mawar Mekar Jaya. Ali Bewok Production. Mami Yeti. Aku berdandan hanya untuk kamu. Lolo. Aku bersolek Mami Yeti TBM. untuk kamu. Mami Asik. Untuk kamu. Ayo Mas. Terima kasih Mami Yeti. Dari rambutku sampai ujung anu, semua ini hanyalah milikmu. Terima kasih buat Bapak Haji Ali. Kulit dan jantung milikku. Cintaku oh padamu. Cintaku hanya kamu, oh, cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu, rindu hanya untukku. Lihat pohon pisang bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku. Begitu dong. Yang takkan mungkin terbagi-bagi. Rama. Apa saya? Acuhkan kamu saja. Kamu saja yang di hati. Mami Yeni TBM. Aku tetap setia, tetap setia sampai mati. Yo, cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Rinduku hanya kamu. Rindu hangatku. Terima kasih buat Pak Haji Ali. Terima kasih buat Pak buat Haji Ibu Haji Ali. juga, buat Mami Yeni, dan juga buat semuanya. Mami Yeni punya lagu lagi gak? Apa sayang? Oh no ya, salah. Sia-sia mengharap. Siapa yang mau nyanyi? Ayo. Cici Sally. Iya ayo berdua, berenam juga boleh. Ayo sayang, iya. Sia-sia mengharap. Ayo sia-sia, ditunggu juga ya yang punya lagu ya, yang mau nyumbang suara emas, perak, beras, minyak, suara beras. Ada, udah, beras gitu. Nggak ada. Iya, kecuali dia nyumbang. Oh, boleh. Boleh. Oh, bawa. Telur. Buka agen. Iya. Ayo sayang. Dia kongko di situ. Dede nungguin. lagi gak? Ayo, berdua yuk. Sikat sayang, tidak kau rasakan. Setelah ku temukan dia. Mau terima aku ada apanya. Dia yang mengobati luka. Maafkan buruk, ku duakan cinta. Aku hianati karena salahmu sendiri. Tak pernah menghargai cinta yang aku beri. Jangan kau sesali, ini aku berpaling hati. Hidup bersamamu tak sanggup lagi ku jalani. Masih Cici MC. Asik. Pak Dewan Santa. Pak Dewan. Ada kali. Sikat. Setelah ku temukan dia, kau terima aku apa adanya. Dia yang mengobati luka. Maafkan dewan, ku duakan cinta. Aku hianati karena salahmu sendiri. Asik. Tak pernah. Pak Mali dibawa pulang lagi. Gimana Pak Dewan? Masih mau minta lagu? Angkwan. Ayo kita irama Betawi langkwan. Langkwan ya langkwan. Jangan dimatiin. Mana tukang EO-nya mana? EO. Jadi matiin. Buat yang punya pikiran yang paling sayang. Sekarang tidur mulu ya? Capek ya? Ya syukurlah biar sehat. Iya. Ayo kita ke Langkwan yuk. Iya ini Langkwan ayo. Jatuh di tanah. Dipikir ada memang mami, jangan terlalu. Dipikir ada jangan terlalu. Cabut nih. Kalau memang jodoh pasti menjadi. Biru bukannya kain. Tarik lagi nih. Kembang melati jatuh di tanah. Kalau sakit rindu bukannya main. Tarik mi buat Bos Lisa. Jatuh kontol. Maaf. Sakit rindu bukannya main. Lalu ngapa kagak pada nyawer? Cabut belum? Oh nggak ada duitnya. Gua malu-maluin ayah. Kalau memang jantung hati Bos Lisa, jantung hati Bos Lisa, jantung hati Bos Lisa, memang ada di mana? Ranjang banjir papan diukir Bos Lisa, Bos Lisa. Potong padi sama ratanya Bos Lisa. Kalau berjanji Bos Lisa jangan diukir, tidak jadi jangan dipukir. Kalau tidak jadi Bos Lisa, apa rasanya cabut? Sedang diturut, sedang disayang. Kalau bercerai muda, coba kodok. Bercerai muda, kita si kawin lagi. Siapa bilang tidak disayang Peri? Kalau bercerai muda kita kawin lagi. Baku tiang, baku tembaga. Aku tenggelam dalam perahu. Waktu siang bisa dijaga, waktu siang bisa dijaga, waktu lama siapa yang tahu? Waktu siang bisa dijaga. Siapa yang tahu? Waktu siang. Ada di mana? Peng. JM belum, JM. JM JM. JM dulu JM. Halo, halo. Bekas pacar si Ferry maksudnya. Mana 2000? Mana benang semua. Bekas pacar nah, bekas pacar si Ferry. Bekas pacar gimana? Ya udah bawa pulang. Aku juga aku. Iya. Hah? Ya, sabu. Aku juga masih punya perasaan sama seperti dirimu, ingin cinta, ingin kasih, ingin sayang, sama juga seperti dirimu. Tapi mengapa dirimu selalu memandangku sebagai musuh, seakan kau tak pernah mengenal diriku. Aku juga masih punya perasaan sama seperti dirimu, ingin cinta, ingin kasih, ingin sayang, sama seperti dirimu. Sudah tak cinta, kalau sudah tak sayang, janganlah kau katakan pada semua orang, janganlah kau katakan pada semua orang. Tidakkah kau sadari biar jelek begini, tetapi aku masih bekas pacarmu juga yang pernah kau sayangi. Walau sudah benci, cukup di dalam hati. Aku juga masih punya perasaan sama juga seperti dirimu, ingin cinta, ingin kasih, ingin sayang, sama juga seperti dirimu. Kalau sudah tak cinta, kalau sudah tak sayang, janganlah kau katakan pada semua orang. Janganlah kau katakan pada semua orang. Tidakkah kau sadari, biar jelek begini, tetapi aku masih bekas pacarmu juga, yang pernah kau sayangi, yang pernah kau cintai. Biar sudah benci, pupuk di dalam hati. Aku juga masih punya rasa sama seperti dulu. Ingin cinta, ingin kasih, ingin sayang, sama juga seperti dirimu. Oh yeah. Suhu bebek mana suhu bebek? Kalau sudah tak cinta, kalau sudah tak sayang, janganlah kau katakan pada semua orang. Janganlah kau katakan pada semua orang. Tidakkah kau sadari, biar jelek begini, tetapi aku masih bekas pacarmu juga, yang pernah kau sayangi, yang pernah kau cintai. Biar sudah benci, cukup di dalam hati. Aku juga masih punya perasaan sama seperti dirimu. Ingin cinta, ingin kasih, ingin sayang, sama juga seperti dirimu. Ngap gua, ngap. Tuh. Ya duit saweran juga boleh, duit rame-rame saweran. Dagangan orang mah ya ini mah sorry. Abang mah cuman nyaranin terus kan ya. Oke, kembali kasih buat siapa tadi yang punya lagu ya? Oh, burung, apalagi lagunya? Tak lupa ucapin selamat datang buat Miss. Aku keder nih menyebutnya. Moy, jajalin mic apa Moy? Sini. Apalagi lagunya yuk? Mumpung masih ada. Mami Ulan punya lagu nggak? Hah? Apa-apa? Aku tetap cinta katanya. Spesial terregister untuk tuan rumah yang punya lagu ya. Berangkat. Del. Perlu kata maaf dan air mata, aku rela dirimu pergi. Aku bisa tahu apa yang kau mau dengan pilihanmu. Ali Bewok Production. Hancur-hancur cintaku, sakit sakit hatiku, tapi tak bisa aku menyalahkanmu. Inilah jalanmu, inilah nasibku yang tak kau suka. Mayanti, asal kau tahu seumur hidupku aku lope lope or mekerja ya dengan sound system Pelangi. Maaf dan air mata, aku rela dirimu pergi. Aku bisa tahu apa yang kau mau dengan pilihanmu. Hancur-hancur cintaku, sakit, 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 sakit. Aku tak bisa, aku menyalahkanmu. Inilah jalanmu, inilah nasibku yang tak kusuka. Ini asal kau tahu seumur hidupku aku tetap cinta. Abang Mayanti, tak perlu dan air mata, aku rela dirimu pergi. Aku bisa tahu apa yang kau mau dengan pilihanmu. Hancur-hancur cintaku, sakit, sakit hatiku, tapi tak bisa aku menyalahkanmu. Inilah jalanmu, tak tahu seumur hidupku aku tetap cinta. Asik. Koponek masih ada koponek. Tak perlu kata maaf dan air mata, aku rela dirimu mati. Aku bisa tahu apa yang kau mau dengan pilihanmu. Kaki di atas yo, hancur-hancur cintaku. Sakit, sakit lu ya. Aku tak bisa, aku menyalahkanmu. Inilah jalanmu, inilah nasibku yang tak kusuka. Asal kau tahu seumur hidupku aku tetap cinta. Asal kau tahu seumur hidupku aku nggak cinta. Terima kasih. Nih mak, buat besok nyendok. Nyendok apa? Nyendok apa? Nggak bisa, kekecilan centongnya. Mak, mak selagu mak, mak abah duel, duel sama abah. Mak, pakai mic abah. Ya keceplosan. Mama. Oi. Yeah. Emak. Abah, Abah punya lagu nggak? Mak mau nyanyi loh. Mak. Mak. Iya. Halo, halo. Mak. Ini kita orang. Orang haring. Lagunya apa, Mas? Ya, apa, Mas? Ya, pagal ya. Dia mah bukan nyanyi mah, ngabisin dia mah. Pegangan mak, pegangan. Ayo mak, apa mak? Selamu apa? Ayo, ayo, ayo. Mak, apa be? Ya elah, segala diomong bungkus napa tadi mah. Udah bangkunya diberesin air mata. Ada duitnya enggak mak gitu tadi? Nyanyi apa ini weh? Sambil duduk boleh. Boleh. Mau di atas apa di bawah? Mak duduk. Oke. Istri teladan Om Isora. Halo, iya. Lagu apa ini? Cuy, lagu apa cuy? Ah? Enggak berdaya. Enggak berdaya. Ya udah enggak berdaya mah. Ilok enggak berdaya sekali itu. Berdaya kali dikit mah. Enggak berdaya katanya. Baru mau itu kita request. Emang masih ada yang nyawer ini? Oh, mau nyabutin lah gope mah. Jepanjaknya sama dia juga ini pada. Apa jadinya lagunya? Kagak berdaya. Berdua berjumpa dan bercinta, berpisah pula. Mak bapakmu sayang telah memilih pada jodoh yang lain. Ku tak berdaya, ku tak berdaya. Mana ini yang joget? Nah, yang punya lagu mana ini? Males jasa, gue malah. Joget sih. Weh, yang joget betot. Maafkan aku kasih, bukan aku tak sudi menerima suamimu setulus hati. Asal engkau bahagia, rela ku melepasmu. pada minta lagunya doang, pegel amat. Kalau begitu mah dia bukan minta tak berdaya, kantongnya udah kagak berdaya. Gua kata juga bukan tak berdaya, tapi nggak berdaya. Lu nya aja yang kagak mudeng. Terus bagaimana ini ceritanya? Nggak bisa begitu, kita kalau udah disuruh maju pulang kudu bawa ongkos 1,5 juta mah. Lah, nggak mau tahu, patungan surang 300. Kongkyong gimana Kongkyong? Ayo mumpung masih di sini nih, mumpung gratis nih. Besok-besok mah kita minta bayaran lah. Gimana? Ada lagi? Udah pada nggak ada mah tidur, mendingan juga ngantuk udah malam ya. Mau ngapain lu Peri yang ngira di situ, mana giginya nggak ada. Tidur anggur juga udah malam. Banyakan ete. Atau pantesan tete si Casey sampai melar itu. Lu rupanya tersangkanya Peri. Ora urup pisan lu sebelah bini itu. Neng lu nggak cemburu sama Kesia? Sampai pada melar sama si Peri tuh digerogotin. Ikhlas. Ah, ada pimpinan Rindu Malam nih. Bos, lagu apa bos? 1,5 juta. Bos. Ya, begitu ayah. Iya, katanya bukannya tak berdaya, dianya yang udah nggak berdaya. Udah kalau kagak berdaya mah tidur ke sono, ngapain ngejeduk di situ ya? Capek amat ya orang benteng sih pada. Nah, ada Cici Ulan. Cici, sini Cici. Mau lagu apa sayang? Sini bontok, botok, semok sini. Badan doang gede. Mendingan badan gede kantong gak ada isi, mending kita udah badan kecil kantong gak ada isi. Hah? Udah panjang kesian, gue mau nyap-nyap dulu kesian pada kerja aja capek kan? Capek kan? Udah ngaso 3 bulan aja. Boga lagu naon? Manete boga lagu naon abah? Kode abah? Renggong buyut, kagak ngerukun. Lu mau kemana Minul lu? Kemana lu Minul? Udah tetingkes aja lu. Gua aja yang nanamu belum tetingkes lu. Penyanyi tetingkes lagi. Renggong buyut. Sember kelera. Jauh-jauh dari Sukabumi renggong buyut. Habis lagu apa dong? Jangan renggong buyut. Mau mana? Udah nggak berdaya. Udah pulang dah bini kelonin sono. Takut dia sama lagu renggong buyut. Ngapa itu dia? Joget. Enggak joget burut lu ya. Mau sing mau istri teladan ento ora? Ora. Apa Pak? Ya ora ana uang piye? Set sambar gledek apa pimpinan Rindu Malam ngepelin begini. Bapak pimpinan nih makan kelera apa? Wong ngepelnya sampai kenceng jasa gue ini. Dorok pres ini bu. Mau tahu hadiahnya di mana? No bongkar sendiri. Dibohongin. Yuk lomba joget yuk, hadiahnya Kesia bawa pulang. Mana ayo. Yarin gue mah dia gratis dah gue ikhlasin. Apa ini aja gue jodohin masih Kesia ya? Ih nggak mau, Kesia aja nggak mau coba. Bagaimana ceritanya? Iya, buat orang dapur, tukang masak sedapur tentunya. Elah buruan tingkes-tingkesin udah ngantuk. Hasan, atuh lu kaulan joget. Ajakin Cengbun. Kaulan pada joget sini tuan rumah. Lu pesta kan kagak sebeduk sekali. Angguran pada ngejedok aja di situ, romannya kagak ada senang-senangnya ngawinin anak. Ayo joget yuk. Mengkali aja tuan rumah joget mah. Hah? Atau jangan pakai kaki jogetnya. Ke tangannya ning nang ningkung, ning nang ningkung gitu. Dulu udah mau habis gak lama jasa lagi. Buruan nih, gua callingan sejuta. Spesial buat Abah Anom. Kalau ku tahu kerendahan gak sih? Cinta dibohongi. Kerendahan gak? Mengapa tidak dari semula? Kalau kau tak suka jangan bersandiwara. Hilanglah cinta yang kita bina. Hatimu congormu mengapa berbeda? Hatimu mulutmu mengapa berbeda? Kerendahan om. Ku dengar berita yang tiada ku sangka, kau bercumbu mesra, aku tak kuasa. Ya elah, ede, jasa. Tiada ku sangka ada yang ketiga, kau bercumbu mesra. Udahlah, buat beli beras besok. Hapuslah semua harapan dan cinta, hapuslah semua terbuai asmara. Mengapa tidak dari semula? Kalau kau buaya jangan bersandiwara. Naik satu dong. Hilanglah cinta yang kita bina. Hatimu mulutmu mengapa berbeda? Hatimu mulutmu mengapa berbeda? Ayo joget lah. Ku dengar Mengapa, mengapa tidak dari semula? Kalau kau tak suka, jangan bersandiwara. Hilanglah, hilanglah cinta yang kita bikin. Hatimu, congormu, mengapa berbeda? Hatimu, mulutmu, mengapa berbeda? Kerendahan om, sumpah. Ku dengar berita yang tiada ku sangka, cinta terpedaya, aku tak kuasa. Tiada ku sangka ada yang ketiga, kau bercumbu mesra dan di depan mata. Pupuslah semua harapan dan cinta, pupuslah semua terbuai asmara. Mengapa, mengapa tidak dari semula? Kalau kau tak suka, jangan bersandiwara. Hilanglah, hilanglah cinta yang kita bina. Hatimu, congormu, mengapa berbeda? Hatimu, congormu, mengapa berbeda? Hatimu, mulutmu, mengapa berbeda? Oke, pulang yuk kita bobo, udah malam. Berita panggilan buat Bung MC, mana Bung MC? Oke Om. Oke, kembali kasih buat Yanti Moy atau Mak Moy. Terima kasih banyak atas partisipasinya. Moy, makasih banyak ya Moy. Iya, Ringong Buyut. Nah. Belon. Kan nungguin. Ayo minta lenggong buyut buat Abah. Ada Abah minta lenggong buyut. Iya. Ayo lenggong buyut. Ayo Mak, Rama lenggong buyut. Itu apa? Nyanyi dari mari. Cek, cek. Macul tempat yang terang. Sawah macul mah. Saya macul di mana po? Saya macul tempat yang terang. Saya susul kemana? Saya susul si punya orang. Renggong buyut, renggong buyut, ini lagunya Abah. Mau ikut kemana? Saya takut si Anti si punya Abah. Emang iya? Hey. Bagaimana ku tidak lidi dulang. Bagaimana ku tidak lidi patang di dalam dulang Abah. Bagaimana gak mau sedih Mami Yanti Moy, sedang cinta diambil orang. Bagaimana gak mau sedih, cari makan saya di kampung orang. Lenggang buyut, ini lagunya. Saya ikut jauh rumahnya. Saya takut ada yang punya. Minul. Layang-layang terbang melayang, jatuh di gongsi di gambar wayang. Layang-layang terbang melayang, jatuh di gongsi bergambar wayang. Siapa bilang tidak disayang, siang malam terbayang-bayang. Siapa bilang tidak disayang, siang malam terbayang-bayang. Renggong buyut, renggong buyut, ini lagunya. Saya ikut kemana? Saya takut jauh rumahnya. Bagaimana ku tidak lidi patah di dalam dulang. Bagaimana ku tidak lidi patah di dalam dulang. Bagaimana aku tak sedih, sedih sekali di kampung orang. Bagaimana saya gak sedih, sedih sekali di kampung orang. Hei, renggong buyut. Gelang si paku gelang, gelang diramai-ramai. Mari pulang, marilah pulang, marilah pulang bersama-sama. Oke, sampai ketemu. Baik, terima kasih terutama untuk tuan rumah keluarga khususnya. Kami dari grup Gambang Kromong Mekarjaya. Kita selamat berpisah, nanti sampai ketemu. Terima kasih.